Günaydın arkadaşlar. Yeni bir günümüze ve yeni bir vlogumuza hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Biz çok şükür iyiyiz. Sizler de iyisinizdir umarım. Gördüğünüz gibi oturduğumuz odaya geldim. Çünkü bugün size Dyson makinemi göstereceğim. Birkaç kişi sordu kullanışı nasıl olduğu için. Ben de daha yeni kullanıyorum ama çok memnunum ve size göstereceğim. O yüzden hiç akşamdan evimi süpürmedim ki hani sabaha size göstermek için arkadaşlar. Dedim ki hiç göstermeyeyim. Arka tarafta camın biraz karanlık yaptım ki çünkü ışık vuruyor hani görmeniz için. Öncelikle size Dyson'ın şeylerini göstermek istiyorum. Benim Dyson makinem arkadaşlar submarin olanı, hani temizlik yerleri sileninden. Şöyle gördüğünüz gibi bunu da yapacağız. Bunu da size göstereceğim. Onun için yere hani ketçap ya da salça bir şey süreceğim. Size biraz kurutmasını bekleyeceğim. Size göstereceğim hani nasıl çıkıyor diye. Sonrasında arkadaşlar şu parça da var bende. Şöyle bir kere kullandım. Şöyle görebiliyor musunuz? Işık galiba biraz şey yapıyor. Bununla da hani halılar için denedim ben bir kere sadece. O yüzden de çok memnunum. Gerçekten de halıları süper yapıyor. Çok beğendim. Hiçbir kere bırakmıyor. Şu da arkadaşlar genellikle hani böyle yerdeki hani kılları falan almak için. Ama ben hemen pratik, nasıl oluyor pratik? Mesela Yiğit hemen yere bir şey düşünce elimin altında oluyor. Hemen süpürüp kaldırıyorum. Sonrasında da arkadaşlar şöyle ufak aletleri de var. Daha bunları denemedim. Şu yatak için olması lazım. Hani yatakların güzel temizliyor diye. Bu mesela kenarlara falan girmek için. Bu da aynı şekilde. Mesela arabayı falan da temizlemek için kullanılıyor. Hemen şöyle bir de sapı var, sizin için çıkarttım hani görmeniz için. Duvara montalamak için aletim de var. Ve kendi ana hattı da arkadaşlar bu oluyor. Gördüğünüz gibi içini boşalttım ki size hani göstereceğim. Çöpe atarken, temizlerken arkadaşlar şurasını çekiyorsunuz. Hemen boşaltıyor. Gördüğünüz gibi ağzını açıyor ve geride kapatıyor. Şöyle görmüş olduğunuz gibi hemen hızla her şeyi gösteriyor. Hızlı. Yani bu mesela eko demek. Hani biraz yavaş, ekonomik olarak hani yapıyor. Şu da orta boyuna, şu da en hızlısı. Hani aynı süpürgeler gibi en hızlı şekilde. Ama öncelikle size tabii ki şöyle birleşimini göstereceğim ve halıyı nasıl süpürdüğünü göstermek istediğim için arkadaşlar size halıyı göstereceğim. Ve halımı dediğim gibi süpürmedim. Çünkü dün biz şöyle de takılıyor gördüğünüz gibi. Çünkü dün biz dolap kurmuştuk. Daha birkaç paketim var. Bir şeyler kurmuştuk. Ve yere bir şeyler döküldü. Size onu göstermek istiyorum yakın bir şekilde. O yüzden sizi şöyle yere alacağım. Gördüğünüz gibi. Şöyle görmüş olduğunuz gibi bakayım halıda görebiliyor musunuz? Ufak ufak şeyler var. Bakın şöyle beyaz parçalar var. Dün hani size göstermek için o yüzden süpürmedim. Hemen size şöyle göstereceğim. Şöyle atıyorsunuz. Bir öne bir geriye gördüğünüz gibi. Sadece buraya kısmı yaptım gördüğünüz gibi arkadaşlar. Hemen size şeklini de hemen göstereceğim. Şöyle nasıl olduğunu da. Nasıl bir sadece şu kısmı aldım gördüğünüz gibi. Kiri görüyorsunuz değil mi? Sadece bakın halıdaki bütün tozları alıyor. Sadece şu köşeye aldım biliyorsunuz. Sadece şu küçük köşeye aldım. Yani ne kadar tozu pisliğini hani biriktirdiğini görüyorsunuz. Gerçekten halılarda falan süpürürken çok memnunum ben. Bütün kılları her şey alıyor. Bir de bu halılar falan süpürdüğüm zaman gerçekten gün boyu ya da 2 gün hani süpürmenize hiç gerek kalmıyor. Tabii benim evde küçük çocuğum olduğu için ben her gün süpürüyorum. Malum dökülüyor. Ama bu Dyson her şeyi gerçekten toparlıyor incesine kadar, biliyorsunuz makinem boştu, tertemizdi. Sadece şu küçük alandan şu kadar bir pislik çıktı. Yani ne demek istediğimi anlamışsınızdır. Hemen öbür aletlerini de göstereceğim. Önce şunu boşaltayım. Görmüş olduğunuz gibi hemen içerisini boşalttım ve size devamını götüreceğim. Arkadaşlar bir de bu ışıklı olanı yerdeki bütün tozları, pislikleri hepsini gösteriyor. Yani evde ne kadar bir toz olduğunu
gösteriyor. Nasıl söyleyeyim? Zaten ben bunu alırken nasıl karar verdim? Ben biliyorsunuz kız kardeşimin çeyizini aldım. Ve biz onu bizim evde denedik. Biz bunu evde denerken yerde ne kadar bir toz olduğunu, bir pisliğin olduğunu gerçekten gösteriyor. O yüzden lambamı da kapatacağım. Çünkü size göstermek için biraz karanlık olsun ki hani yerde gerçekten de hani ne kadar bir pislik olduğunu ya da bir toz olduğunu görmeniz için şöyle size göstermek istiyorum. Bakın böyle, tabi siz bunu kamerada görebiliyor musunuz bilmiyorum ama mesela şöyle görebiliyor musunuz? Hiç bilmiyorum arkadaşlar ama yerde şu an hiç toz kalmadı. Şöyle ışıkla yaptım ki hani görmeniz için bu şekil hemen sizi geri göstermem için arkadaşlar şöyle biraz yukarı alayım değil mi? Geri göstereyim size. Aynı da yaptığımız zaman ne kadar yerden tozu alıyor görüyorsunuz. Tabii ki ben daha iyi görüyorum. Belki siz kameradan göremiyorsunuz. Işık yaptığı zamanı gerçekten daha çok fazla gösteriyor. Hani ışık daha yankısını yapıyor. Bunlar dediğim gibi ufak parçalar. Bunları sonra bir dahasına denediğimde size göstereceğim. Ama şu an size yerlerin pisliğine yani submarine dedikleri şu şeyle hani süpürüm yani temizliğini yapacağım. Önce yerine bir şeyler dökelim. Değil mi denemek için. Arkadaşlar sizle beraber açalım. İlk kez deneyeceğim daha bunu bende. Çünkü daha denemedim. Tankını şöyle şurada bir düğmesi var görüyorsunuz. Şöyle açıyorsunuz. Hemen yine koyalım parçasına. Sadece su. Başka hiçbir şey değil diyor. İlaç koyabiliyor musunuz bilmiyorum. Daha ben onu araştıracağım, bakacağım. Şu tankının kapağını açıp hemen biraz su dolduruyorsunuz. O yüzden hemen bir bakacağım. Çünkü pislik suyunu da galiba şuraya dolduruyor. Deneyeceğiz ve beraber göreceğiz. Hemen şuna biraz su doldurayım geleyim. Evet arkadaşlar size hemen ketçap da getirdim. Şöyle sıkacağım. Zaten benim yerde birkaç leke vardı. Tatlı su içtiği için dökmüştü. Şöyle biraz sıkacağım ve kurutmasını bekleyeceğim. Şöyle üzerine de böyle karabiber falan da dökmek istiyorum. Hani bakalım nasıl alıyor değil mi? Şöyle dökelim birazcık kurusun ondan sonra bir temizleyelim. Evet arkadaşlar hemen şimdi şöyle ucuna taktım. Gördüğünüz gibi ben biraz su koydum. Sadece size göstermek için. Hemen çalıştırıyorum. Şöyle. Zaten siz çalıştırırken kendi gidiyor. Hiç şey yaptığı yok. Şöyle gördüğünüz gibi. Gerçekten de bir kere öyle arkaya. Ben biraz suyu az koydum galiba ama yine de tertemiz yapıyor. Benim yerdeki lekeleri de aldı. 7 gün önce yaptığı lekeler. Şöyle görmüş olduğunuz gibi. Valla arkadaşlar ben memnunum gerçekten de. Ama dediğim gibi herkese tercihi. Şöyle. Şöyle. Bir de gördüğünüz gibi size şunu da göstermek istiyorum. Yerlere hani yıkıyorsunuz diye, hani siliyorsunuz diye şu işareti gösteriyor. Yani kapatsanız bile bu işareti gösteriyor size. Ama gerçekten de suyunu da alıyor ve o kadar da ıslaklık da bırakmıyor. Aynı evde şekil nasıl yerleri siliyorsa gerçekten hoşuma gitti. İlk kez diyorum dediğim gibi ilk kez kullanıyorum arkadaşlar şöyle. Size tam göstermek istedim. Çünkü daha bunu kullanmamıştım. Hani ama parıl pırıl oldu. Parlıyor. Çok hoşuma gitti. Yiğidin döktüğü suların lekelerini de hiçbirini dün akşam silmedim ki hani size göstermek için. O kadar pratik ki elleri gerçekten. Bırakamıyorum gördüğünüz gibi ama şu an bırakayım ki size göstereceğim. Hemen içerisindeki suyun pisliğini de göstermek istiyorum. Sadece şunları dediğim gibi çıkarayım. Ondan sonra size devam göstereceğim. Evet açarken de size göstermek istedim. Suyunun ne kadar pislendiğini. Şöyle yavaş açayım. Hemen gördüğünüz gibi bütün kiri buraya topluyor arkadaşlar. Bunu zaten yıkayabiliyormuşsunuz. Hani yıkayıp temizlenebiliyor. Çünkü nedir? Salçalı su.
biliyorsunuz. Bakın yıkarken de bezi zaten şurada bir keskin bir şey var içerisinde. Gördünüz mü? Bilemiyorum, görebiliyor musunuz kamerada? O onu sıkarak temizliyor. Şimdi ben bunu temizleyeceğim. Ondan sonra da devamına geçelim. Evet arkadaşlar, dediğim gibi onu da yaptı. Temizledik ve bitirdik. Şimdi nasıl desem, memnun muyum? Ben çok memnunum arkadaşlar. Dün biraz mutfakta bir değişiklikler yapmıştık. Dolaplar var, onlar aşağı inecek. O yüzden gözüküyor, kusura bakmayın. Nasıl söyleyeyim, ben memnun muyum? Ben gayet çok güzel memnunum arkadaşlar. Şöyle size de çekmek istedim. Çünkü soranlar oldu. Hani nasıl uygulanıyor? Hani nasıl gidiyor? Hani nasıl oluyor diye. Dediğim gibi ben çok memnunum arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim. Ben kız kardeşime alınca bunu, kız kardeşimle ilk bizim evde denedik. Çünkü benim eve gelmişti paket, biliyorsunuz. Kız kardeşim bir günlüğüne bize gelmişti. Biz denedik ve çok memnun kaldım. Süleyman dedi hani istiyorsan sen de alabilirsin dedi. Çünkü ben aslında yuvarlak o robotlar oluyor ya arkadaşlar. Hani yerleri siliyor. Ondan sonra biraz araştırdım ettim, dedim ki tamam, en iyisi ben de bir Dyson alayım, bir deneyeyim. Hani nasıl, beğenecek miyim, beğenmeyecek miyim, nasıl olsa daha garantisi var, kartonu duruyor. Ama hastalandıydım biliyorsunuz, deneyemedim, olmadı bir türlü, fırsat bulamadım. Evet, Yiğit'in balonları uçuyor. O yüzden arkadaşlar bu sete şöyle söyleyeyim, eğer ki yer silme şeyini almazsanız onu ayrıyetten aldığınız zaman aynı fiyata geliyor. Yani hiçbir farkı yok. Normal süpürge de aynı fiyat, bu da aynı fiyat. Benim normal süpürgem gene duruyor arkadaşlar. Çünkü neden? Sürekli ben bunu kullanacağım tabii ki. Çünkü neden? Elimin altında olacak bu da benim. Ama öbür süpürgeyle mesela büyük bir temizlik yaparken nedir? Koltukların altıdır, onu şudur, hani duvarlardır, şeylerdir, hani onu kullanacağım. Mesela ben merdivenleri falan süpürüyorum. Hani dışarıdaki merdivenleri, onları hani onunla süpürürüm. O yüzden ben çok memnun muyum? Memnunum arkadaşlar. O yüzden herkese tavsiye ediyor muyum? Ediyorum. Hani etmiyor değilim. İlk kez kullanıyorum bunu ben. Dediğim gibi ama çok memnunum gerçekten arkadaşlar. Sadece biraz ben de daha öğreneceğim. Daha yeni olduğu için. Yeni dedim aslında yaklaşık şöyle 3-4 haftadır. Yani yaklaşık 1 ay olacak neredeyse. Var ama bir türlü fırsat bulup kullanamadım. Çünkü sadece açtık paketi. Çünkü Yiğit biraz yerlere dökünce, ben de rahatsız olunca hani Süleyman tek süpürmüştü. Ama arkadaşlar herkese tavsiye ediyorum gerçekten de. Yani alıp denediğiniz zaman da benim ne demek istediğimi anlayacaksınız. Ve yeri silme yerini muhteşem. Bakın basıyorum denilen belli. Hiç ıslaklık yok. Süper. Güzel temizliyor ve leke bırakmıyor. Ben çok beğendim. Dediğim gibi öteki şeyde hele halıyı süpürmesi ve o kadar tozu toplaması. Yani biz evi süpürüyoruz. Evet tabii ki süpürüyoruz ama o kadar tozun çıkması, o kadar temizliyor ki yani halıyı size anlatamam. O yüzden de dediğim gibi arkadaşlar herkese tavsiye ediyorum. Gerçekten de kız kardeşimin dediği kadar varmış. Ama işte almazsan denemezsen bilemezsin, değil mi? O yüzden biz bilmiyorduk. Şimdi ne yapacağım? Ben bunları bir kaldırayım. Deminden paket gelmişti. Onun için kapıyı açmak zorunda kaldım. Bunları kaldıracağım. Bunlar için ayrıyeten bir yer yapacağız zaten. Çünkü Süleyman daha montalayacak arkadaşlar. Montalaması içine daha aletleri de var. Bakın daha diyorum ya, açmadık tüm hani paketleri. Öylece hani duruyor daha. Sadece bir tane ağzını açtıydık, hani hemen Süleyman en altında kullanıyordu. O yüzden de ben bunları kaldırayım. Ondan sonra da birazdan size dediğim gibi öksürük için nar çayını yapacaktım arkadaşlar. Hemen onun yapılışına da geçelim. Nasıl yapıyorum, nasıl ediyorum? Gerçekten de o çay narın kabuğuyla, narın içiyle çok faydalı arkadaşlar ve çok iyi geldi bize. Onu da hemen hazırlayacağım size. Onu da göstereceğim. Hemen onun yapılışına da geçelim beraber. Arkadaşlar hemen şimdi şöyle narlı çayımın yapışına geçelim. Ben bunu yıkadım, temizledim. Hemen şöyle size göstereceğim. Şöyle ortadan kesiyorum. Hiçbir şeyini soymuyorum arkadaşlar. Biliyorsunuz nar biraz çok kırmızı şey olduğu için ne kadar suyu var görüyorsunuz, değil mi? Bazıları sadece kabuğunu kaynatıyormuş. Ama arkadaşlar ben tüm olarak kaynatıyorum, içini dışını, daha güzel oluyor. Şöyle hemen tencereme de alacağım. İçerisine sadece 1 litre su, hemen 5 dakikada kaynatalım. Şöyle biraz sıçrıyor taze olduğu için. Hemen şöyle gördüğünüz gibi, o yüzden altına mendil aldım. Hemen şöyle 1 litre
suyu da ilave edeceğim. Hemen 5 dakika kaynasın. Ondan sonra size şu güzel şifalı çayımızı göstereceğim arkadaşlar. Gerçekten muhtemel, çok güzel oluyor. Yani müthiş, yani müthiş, pardon. Hemen size göstereceğim. Şöyle ağzını da biraz kapatacağım çünkü aroması çıkmasın. Hemen kaynasın ve size göstereyim. Evet arkadaşlar, narlı şifalı çayımız kaynadı ve biraz dinlendirdim ben. Şöyle görmüş olduğunuz gibi içinde bütün taneler var arkadaşlar. Eğer seviyorsanız içindeki ufak narın kendi tanelerinden de içebilirsiniz arkadaşlar. Seviyorsanız öyle de içebilirsiniz. Ben öyle kullanıyorum. Şöyle bardağıma size koyup göstermek istedim. Gerçekten de tadı da çok güzel arkadaşlar. Yani kurusu varsa kurusunu da yapabilirsiniz. Kurusu da oluyor ama ben kurusunu bulamadığım için şöyle size göstermek istedim. Gerçekten şifalı bir çay. Öksüre, her şeye iyi geliyor arkadaşlar. Çünkü ben çok kötüydüm biliyorsunuz. Ve benim için gerçekten de çok faydalıydı. Yani deneyen herkese şimdiden afiyet olsun diyorum. Gerçekten ben çok memnun kaldım. Çok kolay yapımı. Dediğim gibi sadece narı kesiyorsunuz, bölüyorsunuz. İçerisine atıp 1 litre su kaynatıp 2 günde zaten bitiyor arkadaşlar. Gerçi bizde 1 günde bitiyor. Çünkü Süleyman da bu ara biraz öksürdüğü için ona da yapıyorum. Ve benim hoşuma gittiği için günde bir tane de daha içiyorum. Hemen bunları kaldırayım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi size şifalı çayımızı da gösterdim. Gerçekten çok güzel. Yani herkese tavsiye ediyorum. Sadece şu an çok sıcak. Çok sıcak olduğu için hemen içemiyorum. Biraz ılımasını bekleyeceğim. Bugünkü vlogumuz da bu kadardı arkadaşlar. Sizlere istediğiniz şekilde süpürgemi, çayımı çekimini yaptım. İnşallah bu yarın Perşembe günü izlemiş olacaksınız. Yarın yükleyeceğim çünkü biliyorsunuz. Şimdi ben yemeğimi falan yapıyorum. Sonra gidip 7 falan alacağım. Biraz ev işlerimi falan hallederim. O yüzden bir günlük bu kadar arkadaşlar. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.